El pago de tu entrada los fines de semana y feriados incluye el ingreso a 15 piscinas. Podrás descubrir el Museo PHI, el Museo de Muñecas y Endal. También podrás relajarte en nuestras hamacas, jugar a la ruleta y conocer al Buda ecuatoriano. Mientras disfrutas de eventos artísticos y participas en concursos, tu perrito entra gratis y tenemos piscina exclusiva para mascotas. También tienes acceso a nuestras canchas y más de 6 toboganes. Te esperamos de 9 a.m. a 5 p.m. en el kilómetro 37 de la vía Daule a Nóbol. Envíale este video a tus amigos y familiares que buscan qué hacer cerca a Guayaquil. O comenta a Garza para ayudarte con más información. Siente, juega y vive en un lugar lleno de muchos lugares.